خلقي كرد ملتك كبناره دمره لسر عرض ولا تواره بغيرته بإيمان وباوره دكا تركا كرو كچا لسر خاكا خناره جكردا قلق فيرس رابون حقيتو مير ومير خاص بون لجيهان بناب ونشان بون جنح پیغمبر حتى نهابون جكردا هنا پیغمبر ورسوله كردو فقط نكا كوله ما بخلقي نينا كارو شوله زردوش إبراهيم پیغمبر من نبه ملوله دبيجن إبراهيم پیغمبر كرد جولات كردانه جدايكا خوبوية لغرفة الروحانه كوچبر مصري بو چند سالانه اوی مكي آبا كر ناوي كردي ليدانه نمروجي كرد دگو از خوديمه پهلوان بو دگو از خوي ظلميمه دگو از خوي دشت و زوزان و چيمه جاميري را اوي وكي إبراهيم كيمه نح پیغمبر گمیا خورا کر حشته کس لگمی سوار کر چیای جودی جویدا خویا کر باری گمی سر جودی پیا کر سبه رابون جگند و مالانه دناوان دا چی بو حشته زمانه هنک جود چون کرن ترکا وارانه کرد لدورا جودی ولات خدا مانه کرمانجی کردمان لجی کرد جی خدا مان جگمیا خواه دلکتن کشیان اول آوا کرن گنده حشتیان اف گنده کبه بشر نخی لپش چیان گنده هری کبناره جیهانه حمی پی حسیان حاتم تایی گلک جامعه کسی وکیوی نکر قنجی و خیره کرده گلک هجاب و بکیره کسی وکوی جامعی نینه لتاریخ بنهیره شیخ دلال چه بجنک زرابه دگریم جبوی به هر دو چاوه شیخ معشوق خزنوی بدنگ و ناوه دولت سوری وی کشتن لتر کم هزار سلابه امید جی پیرانشهر ایرانه تویتر ایجاد کل امریکانه کردک ایرانیه جی سورانه درجه یکل دولت امریکانه رابو جی کرده کاوای حسنکار لی تنها ظلم و زورداریا نیار ملوک خوکش دروژا 21 آدار میرانی لیتا پیروز به 1001 جار رابو جی کرده رستم زال به میرانی پهلوان بو کرده ناو عزیز لی دانین مشهور کرده جی خلق ایرانه چیروک و جنگی وی دنگ دایه لجیهانه دنیای ده کسی خوش دخوینه قرآنه عبدالباسط مشهور جزیره بوتانه طه یاسین رمضان به اصل خوش جزیرانه رئیس دیانت سودی سیدا رمضان اوجی جبوتانه سیدای ملک حسین باته کمناره جبری مالبات و گنده وی هندوزانش که داری جالکه جگنده باته بربدری زیرین تهری خوی مولودا کردی اول هوی در خسر پیغمبری بنه شیخ احمد خانی خوی نوبهارا رنگینه اصل خوش عشیره خانی های میرخاص دینه هر کسی میرانی و شعر و بستی وی دینه آنا مزل و گوراوی گنده باجار بازید دمینه مثل پاکستان بناظر بتو هندوزانو جکوی خورتو دایکاوی جو کرمانشاه ایرانه اوی مینه بناظر بتو پر رابونه جو کردانه اسماعیل ابو از الجزری او بو کو ایجادا روبوتی چیکری میر سعید کرد دبیجن زنبیل فروشه کردکی گوراویل زاخو لواره کلشه بدرخان جلادت بکی بوتانه اوی درخز الفابا لاتینی جبو کردانه حیف و مخابن نویسکار بود زانی به 8 زمانه دخزانی رامر گوراویل شامی لناو عربانه لولات مکسی های عالمک حیره یازار و شعرک مزنه فقیه تیره بترباوی سوند خون خلقی وان درا جمکسی جگنده وارزوزه گلی برا جا عاشقا بنهیلن سیابند و خجا ولات اوینداری هبون بقوتا خدای ارد و سماوات ده عشق و اوینیرا مرن بلا و مصیبت روان را دهات اگر هنه باورن گورا من وایل سیپان خلات بنهیل عاشق خدانه من احمد جزیری خوی دیوان کردانه یازار و نویسکار فیلزوف جیهانه گورا ید مزگفتا سور لجزیره بوتانه ماموستای بنافگران عثمان صبری شیرینه خوی دیوان و حلبستا حوال خموی موشینه هجاب و شاعر و خلق حکمی ویدینه آنا مزل و گورایی بگنده برکبر العامود دمینه یکی بیجن هیناست کم بنابه جبوی مسوتی جیگر و هنابه اولیای بنافگران دبیجن پموک بابه قبرای لشامه دگریم جبوی بچابه لچای بیستون عاشق فرهاده شیرین دلدار خسرو دبجه برناده دنا فرهاد و شیرین کرم فساده
گۆڕاوان لە کەرما شاهی چون بێ مرادە حیوە گەلێک مەزن ڕابوون ji بۆتانە زینێژ عەشیرە بۆتیە خوشکا میرانە مەمۆ ئەڤیندارێ زینێ بوو ji ئالانە قەبرە هەردیە زیندانە جزیرێ رامانە ڕابوون گەلێک مێرێ بناو و نیشانە شێخ محمودێ بەرزەنجی سولەیمانە بابە تاهر شاعرێکی مەزن ji ئیرانە قەبرا wê li Îranê li bajarê Hemedanê Seydayê Tîrê şairek delale xwe sê dîwana û helbestê zelale axîna wî welate gelî xort û keç û kale gora wî li gundê Hesekê li wir kirin çale Seydayê mezin bi navê xwe giran e xwe yê edebiyatê Kurdî helbestvan e Mela Şêx Mûse navê eslî lêdan e belê meşhûrê cigerxûn e dîwana wî her erdan e Tarîx û dîrokçiyê mezin hene yek jê şerefxan e yek Mihemed Zekî xwe yê tarîxa Kurd û Kurdistan e yekî İbn Ezraq ji welatê Farqînê jî Sîlwan e malbat û eşîra Kurda tek de têran e Rabû Doktor Qasımlo li ser piyan e xwe yê siyasetek pir giran e serokê Demokrata Îran e wîdanek kuştin zalimê hikûmeta Tehran e İsmaîl Axa şerê Îranê kir Simko herb û cengek pir giran kir navê xwe li cîhanê bela kir Şahê Îranê heyf û mixabin wî xweşnêvî şehîd kir Ji Sûrî Iraqê heta bigir dewleta Îranê rabûn alimê zana xwe yê bawerî û îmanê Qadî Mihemed rabû ji nav Kurdê Îranê qebra wî mehabatê kesî heyfa wî hinanî Ehsan Nûrî Paşa mêrek ji mêran e xwe yê şoreşa agirê rabû li hemberê dewleta Tirkan e heyfa Ehsan Nûrî Paşa bê kur û keç û ji dunyan e qebr û gora wî vî xweşmêrê li Beheşt û Zehra li bajarê Tehran e Mamostayê hemin ji mehabat e mamosta heja ji wî welat e evana nivîskar û şair bûn çi heyat e qebra man xweşmêra li bajarê mehabat e Seyda û mamostayê mezin hunzanin ji ku ye meşhûr e dibêjin Mela Abdullahê Xerzî ye ji welatê Xurreviya ji Tirkiye çûye gora li gundê berkevirê li dewleta Sûriye Şêx Seîd li ber Tirka serê xwe rakir serê xwe gelek şêx û mela di rêda jê kir hemî şehîdê Kurdan e Xuda rehmê li wan kir qebra Şêx Seîd bêxwedî ye mat bajarê Diyarbekir Selaheddîn Eyyûbî kurê Necmedîn wekî eshabiyek fire kir İslam û dîn Selaheddîn feteh kir Misr û Şam û Filistîn maşallah wekî ev ê Selaheddîn mêrxasa nabîn Bedî Zeman Seîd Nûsê Hîzanê gelek alim û muteqî bû li hember zulma cîhanê mêr û cesûr bû ji kesîra mil dananê emrê xwe derbas kir di rêka mehkeme û zîndanê Seydayê Heyderî alim û şair û hozan e xwe yê eqîde û fiqa zarok û biçûkan e bi eslê xwe ji eşîra Heydereka li pişt Soypan e xwe yê mewlûd û dîwana tesewufî gora wî li ser rêka Sîlwan e Rabûn serokê mezin ji melan e dengê xudan e erd û esman e Mele Mustefa bi navê xwe giran e qebra wî li bajarê Iraqê li gundê Berzan e mêrê hêja rabûn wek Xalibegê Cibrî alim gelek rabûn wek Seydayê Elî Helîrî pirê wan bi darda kirin Kurdman bêserî şi Qur'ana Kurda serok û mezin pir çêkirî nivîskarê mezin hene wek Nûreddîn Zaza şeq û rojê dikir xizmet nediraza axîna wî serhed û binxet bi qîr bû wek quling û qaza dikim qurbana te hezar keç û bûk û qîza dehe profesor û mamosta hene her du jî Kurdê Qazakistanê ne Nadir û Kinyaz Rewşenbîrê Kurdan e felek ew ji me stenin û birin ber rehma xudan e bêjimar wekî vana alim rabûn hinek xwe yê dîrokê hinek bestekar bûn hinek şair wek Mela Elî Findikê ji botan bûn bi hezar e bestekar û hunermend ji Kurda rabûn rabûn Şêxa Şêx Mehmûdê Berzencî di nav şêxan ra hêja bû birincî emrê xuda li ser rêka kurmancî gula şêxa bû gelê alim û sûfî û hecî Mala Cemîl Paşa bawer kin bera paşan e koçber bûn li nav Tirk û Ewropan e gelek kişanin qehr û zulm û heps û zîndan e çiqa eşeyê Kurda hene tek li bawa nivîsan e İbrahîm Paşayê Millî serî li ber dewletê Hilda ji dewleta Osmanî re qet vergiya xwe û baca xwe neda kesê mehkûm di reviyan balê dibûn hinda li feqîr û jara pay dikir milk û mal û erda Doktor Yusuf Ezîz oğlu ji Sîlvan e di şerqê de çêkir hemî cihê nexweşxan e Ebdurrehîm Türk barlamanê Kurdan e çiqa feqîr dihatin balê wan dikir kar û îşan e Şeyh Ebdurrehmanê Aqtepe çi alim e xwe yê kîtaba hêja Rewdetün Neîm e çiqa wesfê te bidim hê kêm e ez li ser vana hemiya birîndar û mirîm e Seyd Qedrî û Şêx Seyda ji Cizîr e qadoyê goyî û axaok şairê bikêr e
بعد کوره دوستیک دولت آوا کر وک شیره ربی توانا حمیا عفو کی گناه وان بردر کی بخیره اگر بندی سینم ناو شاعر و عالما بده و بابه او هذا سقاصد قلق دفتر و کتابه برای خودی جنها و پیدا وی دلی مشابه نیاتو میرکجو خانتی ویج نامرابه خوی وان هلبستا بعدی که برناب کی وی حزینه مالباتا وی الفارقینه لگند رمضان کا دمینه خزنکا بشاریه بله کس های جینینه جدست مالبات رویال باجار بورسای دمینه دکارم شاعر را میدان بخوینم اگر زمان و فرصتش خورا ببینم گلک هلبست دلال و رند چیکم و دلینم بله چبکم خزانی ناهله بتنه لبورسای دمینم سلام و حرمت خاطره